Airport hi. Na tua ci ngai om dan ding thei lo piu. Ka lungsim bel America a om ei mi thu um mi peuhmah zawng lo ngiat ding ci. Tua dan Topa in sawl hi na. Tua dei khum ta. Koi biakinn, koi biakinn ka kihel uh zong maw. Tua topic bang pa hong tang ding. Dong dong ziauziau, dong ziauziau. Kei la ka launa la om mel lo. Hangsan taka na khatin kam thum kam li khawng dong ngah ziau ve. Ka ngah leuleu te pen aw Topa, nangma minthan nading ahih leh hong paisan ka ci hi. Topa nangman na minthan nangin ah, hong puak kawikawi ing, a hunte zong seh thei kei ung, a ni zong seh thei kei ung, ka dan ni zong thei kei ung, bangteng sem bia bangteng gen ning ci zong thei kei ung. Nangmah in na minthan nang na gamzai na na zat na tate hih ciang nong tup nong puak lungdam kong ko uh hi. Amen. Yes, kei na zong tu ciang nong ma. Ai i zawh lai teng le i zin mang teng khempeuh i lungdamna le muanna khat vei khut beng na pahtawi kik lel ding le guai. Nai kha suk panin ah, Monywa khua Kawlgam ah om ahi Hallelujah AG Senior Pastor te hi na. Topa'n thupha piaksak in, Sia Thang Pu, mah diakdiak in a Kawlgam sungah mun tuamtuamte khualzin kawikawi te in zong pia in a, tuate crusade zong bawl kawikawi khat hi. Hiang pai na zong Topa mah in a, eite a dia kisam thu a gensa khat om ahih manin a lungdam mahmah hi hang. Tua ahih manin a, amau nupa tawh tuni tak hi zong na zing ciang, zingsang nitak, thai ciang Sunday sun nitak mah zong Topa in a hun hong ngahsak khawm ahih manin lungdam mahmah hi hang. Kuan Topa mizatte le Topa in a ei kiangah ama thu manpha gen hong puak ahih manin i vekpi in Jesu min tawh khut beng na muak ciang le guai. Halleluiah. Tun ama hun kipan pah ding hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah mah ci ci nong koi cia pawlpi zong halleluiah na ci kei ve ua. Praise the Lord. Hih tak ka tut leh no mai teng ka muh teh kong paina hang phawk pah lian ing. No pawl Topa na lunggulh mahmah mawk in ko tu mawk mawk Topa nong sawl. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Gualzawhna lamah thong kiam thei, a gualzo thei mahmah lo. A vanglian thei vet lo. Hauhna lo ah i lungsim sung hauhna pen kei tawh kisai vet kei ci zong hi tampi om thei. A ci nana den zong thei. Tuate pen tua sung a thong kiakia hi kei ve. Tunin Topa'n suahtakna pia ding hi. Jesu in hong khahkhiat leh a suakta taktakte hi. Amen. Jesu in hong khahkhia khin zo hi te hi te, a suakta taktakte hi hang. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Oh, a neng bang pawlkhatte tunin siam ta ding hi. Amen. I Topa na koih lua hi. Kong gen lo khat ah, i Topa'n tuni-in ah nang vangliatna hong pia ding. Amen. Gualzawhna hong pia ding. Amen. Hauhna hong pia ding. Amen. Damna hong pia ding. Amen. Na kiatna thong pan hong suaktasak ding hi. Tua Topa minthanna ngah tawntung ta hen. Amen. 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 Upna pen Topa in a muhnop penpen, eite tungah a lamet le a muhnop penpen hi. Amen. Amen. Upna a om kei leh Pasian lungsim kituak ngei lo hi ci hi. Upna i neih takteh Pasian tawh ei kipawl hi pah in a, Pasian vangliatna, Pasian hih theihna khempeuh pen Pasian tawh a kikim a in a ngah pah hi a. Amen. Amen. Lai Siangtho Lui sungah kong puakna gam na tun uh ciangin kei nong mangngilh loh nading un ci den hi. Amen. Halleluiah. I mangngilh ding a patau mahmah i Topa hi. Halleluiah. Nong mangngilh loh nading na tate tungah gen un maw. Na lungsim khempeuh tawh Pasian it un. Eite pen tua saltanna pana hong tankhia i Topa hi ci-in ah gen gen, na tul gen, na din na gen, gen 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 un ci ahi ve. Halleluiah. Nu le pate, tate khawng Mangpau khawng pau tate lungkim hiuhiau in ah. Hei, nidang a mal nih mal thum ka neih zong, ka theih zong nuam ka sak. Tun ka tate ei pau zong thei lo ci kha kei un. Pau thei le thei lo masa lo na, ei pau le ei nuntakna le i Pasian a mangngilh lohna gen gen ding hi. Halleluiah. Halleluiah. in ah a manlang in ah hih letci a om America mihaute mah khen in ah koicin Topan khupkhang pia diam cih thute Topan gensak ding hi. Halleluiah. Lungsim kidawi in ah lungsim kihong in ah na ngaihna uh leh Topan ah tuate hong phawkkhia ziahziah ding hi. Bang hang tua ci uh a? Upna tawh sem in na boss ten tuang ci ding hi. Nang hong kei le cin piang lo ding ci ding hi. Halleluiah. Nang nong company a na na sep a, tua pan company khangto in titi tata in ah a kithei vilvel in khangto in ah nang pen kei a ding in ah na om lo a phamawh hi hong ci ding hi. Halleluiah. A manpha suak ding hi teh. Mite i ngah zah sang in ah a zah tampi Topan a lamdang in hong pia ding. Upna tawh i kalsuan leh. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin ah mangngilh kei un. Ding ciang sun in zong koici dan in ah Topa lampi koici zuih ding a, ama i nih a mah, ama i dante koi bang hi a, i koici ciang koici ding a, i koici lo ciang koici ding cihte lettuih ciahciah in ah hong gen lai ding hi uh. I pa hong piak lo mahmah lam thei lo. I pa hong deihsak mahmah lam thei lo in phin cil keng, cil keng bei kha le maw. Aw, a zi mawh ciang a nawn kei leng maw. A teek ciang ka sum zat deuh kei le maw. Tua ci le maw, tua ci le maw, cin phal vet lo, phal vet niat i om nangawn. Tua, bawite, i leng a te tua pen, a peng deuh in bawl pian un maw. Ci khum maw nga khawng a nop tuam ding i hi lah mahmah. A sum pen, a nei khempeuh pen ama kiang om leh a zi hi na, a met om lo. Tunin ban, na khut sung a sum, dollar 1,000 na nei a, 1,000,000 na nei a, tua pen a zi hi photphot. A met theih nading a, met bawl ding kisam ahih ciang a. Tua teng mizawngte pia leh. Pasian in bang ci? Mizawngte na piak khempeuh kei nong lei tua hi a met in thuk kik ning ci ve. Halleluiah. Tua Topa minthanna ngah teh, Pa tawina khut beng ziah biak piak piak a thuk kik. Halleluiah. A tua tangval pan bel a nei khempeuh mi pia maw le zawng in kisa. A Topa Jesu deihsak taktak a pia lecin hau ni teh ci ve. Leitung nangawn a hau ni teh ci ve. Halleluiah. Amen. Eite pa pen a hau mahmah. Nei lo a nei lo. Mual 1000 tungah om ka ning het lo pi ahi ci mawk hi ve. A it mahmah tapa man ngei lo pia pa in ah tua tapa bek pia ding a nungah khedap khawng, puan khawng, lukhu khawng, sum khawng hong pia le om ding hiam a ci ve. Pasian in pulak un ci ve. Tua ciang nang Pasian tanu tapa na nopsak ciang Topa lungkim ahi ve. Topa lungdam ngiat. Topa deih lam tungtawn in ah i khop i lut cil le i ciah kibang nawn lo in. Halleluiah. Halleluiah. Your life will never be the same again. Amen. Praise the Lord. Amen. Na nuntakna pen tuma tawh kibang ngei nawn vet lo ding. Halleluiah. Amen. Tuzan tung khel ding cin cia a lui tung kik ding lo. Never be the same. Cikmah hun a tua a zawng nuntakna tung kik lo ding Topa'n thupha pia ciat ta hen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ai ngah na guai. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tuni tak a pen a ciam hi pan pek hi hang. Tam zong pai na di rep piang ding to na Topa min phat hi hang. Hallelujah. Pa Pasian, ka hun uh ka neih laite khempeuh na minthan nadingin hong zoppih lai ta in. Amen. Jesu Khazih min siangtho suan lungdam kong ko hi Topa Pasian aw. Halleluiah. Zing ciang zingsang nai 10 in kituak kik ding. Pai na ding, mawtaw kisam ciang a Tangdo Kham. Nana kuante gual zing ciang a man mawtaw man hi. Halleluiah. Topa, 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 Topa.